Munisípiu Lautém tomak, Timor tomak. Tinan 47 kotuk ba loron ida-ne'e. Loron ida ne'ebé hahú povu Maubere hatudu nia brani tebes. Hatudu nia hakarak duni atu ukun an maski lakon. Iha tinan 24 nia laran, liu 200.000. Nune'e mak ohin ita fó onra ba hotu-hotu ne'ebé lakon sira-nia vida. Nu'udar gerrilleiru ida, mós iha ai-laran. Atu dehan katak munisípiu Lautém, liuliu iha Amehara, iha fatuk kuak Oi, mak sai ha'u-nia eskola ba gerrilla, hodi bele aprende lori povu ida-ne'e ba hasai Tamanahan funu ne'e. Ne'e duni, ita hotu hakru'uk iha minutu ida nia laran, hodi agradese ba sira hotu ne'ebé fó raan, fó isin, fó ruin, ba ohin ita bele hasoru malu iha liberdade, iha pás, iha demokrasia nia laran. Matebian sira, erói sira, tau matan nafatin mai ami. Tau matan nafatin mai ami, hodi bele kaer nafatin imi-nia mehi, halo Timor ne'e rai di'ak ida, povu ne'e tuur hakmatek, ho domin, ho dame. Matebian sira, erói sira, ami husu ba imi, tau matan nafatin mai ami. Minutu silénsiu hotu ona. Husu,